Timothy wesibini isahluko sesibini safunda verse 19. Kwivesi kula ncwadi yandumiso 119 eyayisithi Yehova usisabelo sami wena. Nisakhumbula? Nisakhona? Amen. Okay. Into akujakanyana la lithi kangazi babone kakuhle abantu. Basekhona mama umsusi? Okay. Did khona ndumiso ayithanda kakhulu namhla esithi thambile. Ingasisikele. Ithi le boycott Yehova usisabelo sami wena. Ngoko ke mina ndithi. Ne? Ithi usayikhuluma. Esayikhuluma. Iyabazalana. Nike nifika ndumiso kumnandi. Ati kaze ziphinda emakhaya ingamane umuntu ayikoti. Okay mandiyeke. Dithe sikhila kuncwadi kaTimothy wesibini. Xa bekufundwa apha emeni embhalweni kubekho indawo ethi kumazwi athethweyo okona usanda ukuchaswa komthetho. Loo nto ingunobangela wokuba kuphole uthando kuninzi. Inkosi isikelele. And phakathi kwezinto endicinga ukuba uTimothy lathethileyo ngazo kwinsuku zokugqibela ezakwenzeka ukubana luphole uthando kwabaninzi. Inkosi isikelele. Ngamanye amazwi phakathi kwezinye zezinto ezilindelekileyo okanye eziza kwenzeka okanye ezenzekayo kwinsuku zokugqibela kukuba abantu behle ebuthixweni. Inkosi isikelele. Ngamanye amazwi abantu babuye umva ebuthixweni. Ukwehla kothando okanye uphola kothando kukuba abantu ifuna ufeyida into kaThixo kubo. Inkosi isikelele. Amen. Yinto engamelanga yenzeke leyo. Iyaqaphela? Amen. Mamelani ke bazalwane. Uthi uYesu ndizithethile ezi zinto kuni zingekenzeki ukuze xa zisenzeka zenikhona. Inkosi isikelele. So zonke izinto uThixo asilumkisileyo ngazo kufuneka silumke xa esilumkisa. Wakwathi ke ethetha omnye umzalwane phakathi kwethu wathi masiqapheleni okanye sihlakaniphe iintsuku zokugqibela zingaphili kuthi. Inkosi isikelele. Ndithetha laa nto ithi ke ngoku into kuthiwe iza kwenzeka yenzeke nyhani ibe yinegative apha kuthi kodwa besivile uba iza kwenzeka. Inkosi isikelele. Mamelani futhi ndizayinukuneza le ndumiso 119 ngohlobo lobana ngela xesha ke ndithetha ngoDisemba ngoku uThixo besinceda ngalaa ndumiso yayiye yacaca ngokusobala into kokubana isibuyisela elizwini like never before. Ilungisa ingqondo zethu ukuthi mazilungele ukuba ilizwi likaThixo lixabiseke apha kuthi. Amen. Why? Ngoba vele nguloThixo oyaziyo kakuhle uba ngeentsuku zokugqibela luzawuphola uthando kwabaninzi. And eyona nto ezawuba nefuthe kakhulu kokuphola kothando kwabaninzi
ukuba kuvukelwe okanye kuchaswe umthetho. So wonke umuntu ongalinika ivelu ilizwi likaThixo uzawuhamba nalo moya wokuchaswa kwalo. Kanti wonke umuntu olinika ixabiso ilizwi likaThixo uzawuthi ubhudla wona umoya wokuchaswa kwelizwi likaThixo abesithi umuntu kodwa ndinesikilelo okanye ndinokuliqiqa kakuhle ilizwi likaThixo bana lelona liza kusigcina. Inkosi isikelele. Naw ke ngoku indinika ke ngoku into okubana ndifuna ubana singabantu belizwi lanamhlanje okanye singabantu belizwi langoDisemba, then kasekuhamba ke ngoku ekuqhubekeni singabi sabangaba abantu besingabo ngelaa xesha bekuthethwa. Andiyazi ndivuselela izazela zethu ndivuselela kanjalo nengqondo zethu. Masibe ngabantu abathi njengoba sisakha sibeka isitena kasiza nesinye asisuse siyabe sisibeke kuqala sibeka phezu kwaso futhi kakuhle. Inkosi isikelele. Ngoba kum andiyazi loo nto ke ndithatha indibuyisele phaa ekufikeni kwe-COVID ngo-2020. Ngoba mna ndinawuxoka abazalwane zange indivise kamnandi into okokubana xa ifika i-COVID ifika noloyiko lwayo ufumanise uba ngobuninzi singabazalwane sichaphazelekile. uThixo bethethe ngathi phambi koko esifundisa ngokholo. Ndikhumbula kakuhle kwango-2018 sisezithejini uThixo ethetha nathi singaba sikhona ethetha ngokukholosa ngaye ngokungoyiki. But yaprove iCOVID ufika kwayo bana ayizange yenzeke laa nto ayithetha uThixo kwabanye. Ndingakhondemi nomntu eyenzekayo. Inkosi isikelele. Ngoba kaloku ukoyiko okuya mna kwandixelela ubana abantu asikafikeleli sonke ngobuninzi bethu kulaa ndawo yokukholosa ngoThixo ngokungoyiki. Okanye nandizawuthi ze ningoyika qalathi kufuneka ningoyiki neCOVID. Yazi andinawo problem na uba uThixo engazange atsho specifically uba kukhona iCOVID ezayo khona ikhona into ezayo. But kum kwakwenele okuya wakwenza ubana masikholose ngaye ngokungoyiki. Sithi kaloku masikholose ngayo ngokungoyiki wenzela uba nantoni neyoyikisayo kamva zingasoyikisi. Ngoba uhlele yazi yena bikhona into eyoyikisayo ezayo. Ndizama ubana ingqondo zethu make sincedise. Inkosi isikelele. Ndithethe masityikeni iBhayibhile phi? Incwadi yeTimoti yesibili. Chapter 2 verse 19. Inkosi isikelele. Uthini ke? Timothy wesibili chapter 2 verse 19. Noko ke limilithenqi ilitye lesiseko likaThixo. Linambhalo uthi Inkosi iyabazi abangabayo. Nothi mabasuke kuko ukungalingisi bonke abalibizayo igama likaKristu. Amen. Ibeka kanjani? Kodwa sona isiseko esimiswe nguThixo asigungqa. Sinobhalo othi Inkosi iyabazi abayo. Kwanothi wonke umuntu olibizayo igama lenkosi makahlukane nesono. Inkosi isikelele. Isiseko esimiswe nguThixo asigungqa. Ithenye lime lithe nkqi ilitye lesiseko likaThixo. Linombhalo othi Inkosi iyabazi abangabayo. Nothi utsho ukuthi mibini le mibhalo phaa. Bonke abalibizayo igama likaYesu okanye bonke abalibizayo igama lenkosi mabasuke kuko konke ukungalungisi. Ithi ke iBhayibhile mabahlukane bonke abalibizayo igama likaKristu mabahlukane nesono.
Inkosi isikelele. Lime lithe nkqi ilitye leseko likaThixo. Isiseko esimiswe nguThixo asiguqi. That means uThixo into ayithethayo uyayithetha futhi izawuhlala injalo noba wena awuvumelani naye. Nokuba mna andivumelani naye. Yile nto funeka bazalwane sihlaleni apha elizweni. Sisiqinisekiso ke siba uThixo into ayithethayo uyayithetha. Futhi uThixo athi into ilolo hlobo ilolo hlobo. Inkosi isikelele. Mamelani. Azothi ke ngoku linombhalo othi esisityele elilityeleseko Inkosi Iyabazi Abangabayo. Inkosi isikelele. Uthi kumbuzo wami. Kutheni uThixo sixelele uba uyabazi abakhe? Who cares? Banokhathalayo ngaloo nto. Ngase wonke umuntu sibuye lapha kuthi umuntu abuyele kuye. Ne? Ndake ndathi kanithetha kwenye igame umuntu makabe lipolisa lakhe lokubona ubana apha ebomini bakhe apha empilweni yakhe kwenzeka njengokuba ilizwi likaThixo libiza. Kwenye igame ndathi masiphileni usindiso lwethu. Siluphile olusindiso lwethu njengoba ndiphila mna usindiso lwam. Ndiluphile usindiso lwam ukuze usindiso lwam lulizilise. Singaphili usindiso ngokungathi siluphile lomnye umuntu. Nomnye umuntu lo esingakhathalanga kangako nokuba uye wasindiswa at the end of the day. Inkosi isikelele. Yaqaphela mamelakhe. Ndithi utheni uThixo ethetha kanje ngathi uba Inkosi Iyabazi Abangabayo. Inkosi isikelele. Bazalwane mna andiyazi kweli xesha siphila kulo ngoku ngaske ubani nobani okanye ngaske uThixo ngasinceda siziqwalasele ezindawo apha elizwini likaThixo zichaza ncakasana uba uThixo ufuna abantu abanjani. Inkosi isikelele. Enzele into yokuba mamelani into eza kusigcina kulahlekiso ayikokuba sihlakaniphe kangakanani, kukuba silazi kangakanani na ilizwi, okanye sityilekelwe kangakanani na lilizwi. And nolahlekiso lujonge kwezi ndawo luzawuthi uba ukubambeke ngazo ube kanti zikuhukele out ngokuba wena ucinga ungaphakathi. Nizawundiva ningabi nangxaki. Inkosi isikelele. Nolahlekiso ulahlo lujongise kuthini kwezi ndawo zawuvele zikuhuke. Njengoba zikuhuka zikukhuphele ngaphandle apha ezulwini. Ngoku wena ucinga uba ungaphakathi. Kanti uba lufika ulahlekiso lufika sikliye okanye sicacelekile kakuhle kwezi ndawo zimfakayo umuntu nezimkhupha ezulwini. Lizawuba ngafika lifuna ukusikhupha ezulwini lifike siqashe kakuhle uba ndiyazi kakuhle uba kwenjenje undithatha out, ukungenzi kanje undithatha out. Inkosi isikelele. Okanye ukwenza kanje kuyandikhupha ezulwini, okanye ukungenzi kanje ithini ukwenza kanje kuyandifaka ezulwini, ukungenzi kanje kuyandikhupha ezulwini. Inkosi isikelele. Umzekelo into eninzi yabantu ngoku sebesithi basindisiwe baphila ubomi bokusindiswa ngobumenemene, ngoba ejonga abantu ukuze enze okanye aphile usindiso kakuhle. Iyayiva? Masithi njengoba ndikhonza nani ndiyanazi mos uba ningabantu abanjani. Inkosi isikelele. Awugqiba xa ndihleli nani ndibe nguMr. Right.
Inkosi sisikelele. Okanye xa ndiphakathi kwenu ndibe nguMr Right. Ndenza izinto ngale ndlela ndiyaziyo uba ndilindeleke ngayo. Inkosi sisikelele. Ndisenzela uba nindibalele ukubana ndingomnye wenu. Inkosi sisikelele. Kodwa ebunyanisweni ndibe ndinganyanisanga ngohlobo ndiziveze ngathi ndinyanise ngalo kuye. Inkosi sisikelele. Phambi kobuso bukaThixo yena angakhohlisekiyo ezibone ezindawo ndidoja kuzo nina. Inkosi sisikelele. But uyabona uba ke ngoku xa kunjalo kum andimboni mna umuntu oyaziyo ibikhona ivesi ethetha kanje eBhayibhileni enoyenza loo nto. Uba uyayazi ibikhona ivesi ethetha kanje eBhayibhileni kodwa uyakwazi uba ayenze loo nto, ithi kuma kayiqiqi le vesi. Ubana inkosi phakathi kwamazwi athethileyo ezwini layo inombhalo othi iyabazi abangabayo. Futhi nomnye umbhalo ohamba nalo othi bonke abalibizayo igama lenkosi mabasuke kuko konke ukungalungisi. Enye ithi mabahlukane nesono. Inkosi sisikelele. Thina bazalwane ngase uThixo asincede. Ngoba abanye abantu ndiyafuna ukuthi bazixelela ngokuthi uwamamkela uYesu ne azibalele ukuthi lusindisiwe. Kodwa unezinto azenzayo azaziyo uba azifuneki apha elusindisweni. Kodwa ame ngento okokubana at least akukho mzalwane ondaziyo uba ndenza kanje. Futhi loo nto imqinisele ke ngokuyene kuthini uright apha eburongweni phofu. Inkosi sisikelele. Uyayiqiqa kakuhle ke ngokule vesi. Ngokubana laa nto ithe yona nto ndifuna isicacele kukubana ayingangakubana bonke abazalwane bakuthatha kakuhle, kodwa wena ubuzazi uba awuhambi kakuhle. Inkosi sisikelele. Ngoba ebunyanisweni hlobo zenkosi ngasicace nakubani into okokubana asinaxanduva thina singabefundisi bokubana silandele umzalwane nomzalwane ngamnye uba uphila ngale ndlela ibimele uphila ngayo na. Yiyo le nto ngekho amapolisa apha elusindisweni. Inkosi sisikelele. Hayi awekho amapolisa. And akukho mzalwane uThixo azawumisa mantsantsa ngenxa yobumenemene obenziwe nguwe. Futhi ubumeneza uzazi uba uyameneza. Inkosi sisikelele. Ngoba ngokweumeneza kwakho ubutsiba kule vesi. Yebazalwane, mamelane ke bendike ndathi ke kandibuza umbuzo. Utheni uThixo esenza siwazi uba unombhalo nje? Uthethele ntoni? Ebehlele wazi yena laa mbhalo uba ezazi uba uyabazi abangabakhe ne? But wayenza le nto ibishicilela ubana ingaphelele kuthini yena ahlale ezazi uba uyabazi abangabakhe. Nathi ze siyazi uba uyabazi abangabakhe. Siyavana? Kwenzeka ntoni ke ngoku? uThixo usenzele kakuhle ubana ze sihlale nathi siyazi kwelinye icala uba nangona sibangu basingabakhe yena uyabazi abakhe kwaba babangu babangabakhe. Utsho lo mbhalo yena nto uyithetha. Nyandiva? Ilitye leseko likaThixo lime lithe nkqi aligunqi. That means le nto ilohlobo. Inkosi sisikelele. Inkosi iyabazi abangabayo. Sonke njengoba senzile apha masithi sonke njengoba senzile apha endlini sisindisiwe. Ngamanye amazwi sithi singabe inkosi. Mamelane ndawo ke. Kuthi sonke apha endlini njengoba sisithi singabe inkosi. Yona inkosi iyabazi abangabayo apha phakathi kwethu. Ukuba ke inkosi iyabazi abangabayo apha phakathi kwethu, iyabazi nabangengobayo kwalapha phakathi kwethu. Futhi kwakuthi sonke njengoba sithi sisindisiwe. Lo mbhalo ke uvula ingqondo zethu kuloo ndawo.
uba masithi sisithi singabakhe sibe siyazi ba akaphelele kuthini yena singabakhe kuba sisithi singabakhe uyabazi abakhe kwa apha kuthi. Inkosi sikelele ndimthande kuba uThixo sidlalisa udlala nathi amakhadi awenjenje. Ngabaphi ababaziyo babangabakhe apha kuthi? Ungoba uphinda atsho umbhalo wesibini ba bonke abalibezayo igama lenkosi mabasuke kuko konke ukungalungisi. Abakhe ke kwaba bathi bangabakhe ngaba basukileyo kuko konke ukungalungisi. Ngamanye amazwi uba sibangu basithi siyamazi uThixo siyakholwa singabakhe sibe singasukanga kuko konke ukungalungisi, yena uyasazi uba asingobakhe. Yintoni esenze uba singabi ngobakhe? Xa nicinga kukuba exactly kuba apha ekuphileni kwethu kube khona ukungalungisi nokuba kuncinci na. Nikhumbuleke uthi nombolo yesibini nothi bonke abalibizayo igama likaYesu okanye igama lenkosi mabasuke kuko konke ukungalungisi. Okanye ithenye bayehlukana nesono. Masithi uzawuthi omnye hayi ndisukile kokunenza ukungalungisi yinto enye qha. Khumbulani umthetho uthi imisiwe yolishumi wayithobela elithoba wohlulwa ngowamnye awugqiba at least 90% uzamela nithi unetyala layo yonke. Ebazalwane khawutyhile uMateyu chapter 7 verse 21 uthi uYesu pha asingabo bonke abathi inkosi inkosi kum abazawudla ilifa ubukumkani bamazulu kuphela ngabakwenzayo ukuthanda uKabawo wethu osemazulwini. Athi xa esehlika pha umbhali abaninzi ngaloo mini bawuthi kum senza Nkosi imisebenzi yamandla saphilisa imilwelwe sakhalimela amadimoni egameni lakho. Uthi uYesu xa ephendula ndandule ndibaphendule ndithi andizanga ndanazi, hambani nimke kum nina nenza ngokuchasene nomthetho. uYesu esixelela nje pha sityhile khona kwincwadi ilizwi kaThixo lisixelela nje uThixo esixelela nje kule ncwadi kaTimothy kungokubana unala mpendulo uYesu ayigcinileyo yokubana asingabo bonke abathi inkosi inkosi kuye. Esitsho nje uYesu pha uba asingabo bonke abathi inkosi inkosi kuye ungoba uhlele yazi ba uchazile kwincwadi kaTimothy uba ndiyabazi abangabayo. Kuhle abazalwane ezindawo sizibambe inkosi esikelele ngoba ziza kusincedisa ekuthini ekuphileni kwethu kule mihla eseleyo sihlale sisenza unako uba sifunyanwe sikuye. Ndicinga uba nguPetros lo othi sizazi nje uba ziza kwenzeka kanje ezi zinto simele uba sibe ngabantu abanjani nakethini. Sisazi nje uba uYesu uthethe kanje kule ncwadi kaMateyu simele uba ke thina singabantu abanjani. Yazi uDlemse uthe esherisha ndimamele irecording ifana uba futhi i-sharing engeyo yakudala uthi masingabafani namacawe. Utsho amacawe wona apapasha uba bangabantu bakaThixo. Iyaqaphela okanye singadlala bafara singathi kodwa uthi singabi ngomacawe sithi njengoba sisithi thina singama ama saints
Ndifuna ukuthi sislogan ngokubaleka ukubaleka le ndlela ibeka ngayo. Sinentetho ethi thina ilizwi lakhe uThixo bubomi bethu. Futhi siyakonwabela ukulenza. Uthi ke masingadlali ubucawe kulonto. Sibe ngabantu abapapasha ukubana ilizwi likaThixo libubomi bethu. Futhi siyakonwabela ukulenza. Kodwa ngaxeshanye kwa apha kuthi akubonakali okanye akuphumi bantu bathi ngempilo zabo ilizwi likaThixo bubomi babo. Futhi bayakonwabela ukulenza. Ndaweni yokuba kuvela abantu abalonwabelayo ukulenza ilizwi likaThixo, kuvela abantu abangalazi kwalo. Inkosi sikelele. Yeva sithi siyakonwabela ukuthini ukulenza. Sithini siyakonwabela ukulenza. Ake ndilikote ke lizilonwabelayo ukulenza. Yehova usisabelo sami wena. Ke mna ndithi andini yakonwabela ukulenza. Senjuba sendifuna ukugcwalisa la gama likaDlemsa salithethayo uba masingadlalwa ubucawe sithi siyakonwabela ukulenza. Phofu kuvela abantu awujongile abangalonwabeliyo kwalona, elingaphiliyo kwabona kubo. Ngoba uthi athi uDlemsa kayicacisa loo ndawo, uba kaloku ilizwi likathi uthi uThixo sisabelo sakho, uthi ngamanye amazwi andiphelelanga ungekho wena Thixo ngelizwi lakho ebomini bami. Ngoku ke ngoku ndithi ilizwi lakho liyinxalenye yami. Uba ke ngoku wena uthi ilizwi likaThixo liyinxalenye yobomi bakho, ithi lento uyayivuma wena bubomi bakho lingekho ilizwi likaThixo abuphelelanga, awuphelelanga. Ukuze uphelele funeka kubekho ilizwi likaThixo apha kuwe. Phofu kwa wena xa kuthetha ilizwi likaThixo kuwe uyajijila. Uthetha loo nto nyani? Senjuba utsho xa uthi usisabelo sami wena, uthetha uba usisabelo sakhe uThixo, usisabelo sakho nyani? Uyinxalenye okanye ilizwi likaThixo liyinxalenye yakho? Bazalwane, mandithethe u-idea. Le nto ibimele uba iyenzeka. Ibimele uba thina sonke ngabanye sithi ilizwi likaThixo liyinxalenye yethu, liyiphathi yethu. Lingekho ilizwi likaThixo asiphelelanga. Inkosi sikelele. Funda lo Mateyu 7:21. Verse 21. Ukuva nokwenza ilizwi. Asingabo bonke abathi Nkosi Nkosi abaya kungena ebukumkanini bamazulu. Ngokwenza yebethuna hayi khalimeni. Yey. Uyabona into manje ethethwa nguDlemsa apha zithi kuthiwa no ubusindiswe kwakanye awuphinde wehlukane nosindiso lwakho. Le verse ithi asingabo bonke abathini abazawungena. Njengoba kusithiwa asingabo bonke, akubalwa nababe bethe Nkosi baphinda bagwilika. Bayaba bathi suka phi lento ubana once wasindiswa sozuphinde wehlukane nosindiso lakho noba ungangaphili ngokwale ndlela uThixo afuna ngayo. Yabazalwane make siqwasheni
Inkosi sikelele. Ngoba ingozi kubana uyazi bana kwa umuntu apha phakathi kwethu uzawusuka ayolahlekiswa ngalento aphethe sithi kodwa sihleli siphilisa usindiso nzima. Duri lula kangaka usindiso. Kanti usindiso kubekanye uphinde ohlukane nosindiso lwakho. Once wayamkela lo lamkelo lolahlekiso. Into ezawulandela uzawuphila ngokungakhathali uba wawuke wasindiswa at least and zange walahlekana nosindiso lwakho. Yabazalwane, ayo Bhayibhile le ithi phambi kwenkosi imini enye ifana newaka leminyaka. Newaka leminyaka lifana phambi kwenkosi nemini enye. Ansakhumbuli ngophi lo mprofeti uthi ke yena kayethetha ukuba ilungisa liphile njengelungisa laze lagwilika ebulungiseni balo. Ubulungisa balo beminyaka abusaba kubalwa lento lenzile ngoku aphinda icacisa ubana ifana nomoni ophile ubomi bomoni iminyaka waze ngemini enye waguquka. Ubomi bakhe obeminyaka emininzi engumoni abubalwa, kubalwa the latest. Lento ayenze ngoku uguqukile. Izonyanisa xa kundawoni ke ngokuthi usindiswa kubekanye ungaphindula hlahlekane nobulungisa bakhe. Ibethuna uThixo makasincede. Inkosi sikelele. Amen. uThixo makasincede. Inkosi sikelele. Mamela ke nansi into endiyithandayo. Uyabona uba uvumelane nale nyaniso ngoku uyivayo iseza ungekadibani nolahlekiso. Udibana kwakho nolahlekiso luzawusawunda bhetele ulahlekiso kunale nyaniso. Lukulahle ke ngoku. Inkosi sikelele. Kuhle kubana uyabona ifana nento bana ubuyivulile inhliziyo yakho ngoku yangena lenyaniso yahlala enhliziyweni yakho. Luzawuthi lufika ulahlekiswa luzokwazi ukuyikhupha lona. Kodwa uba uyamkelanga ihlale lifika ulahlekiswa ingekho lento luzawufika lusawunde ngcono futhi linyanise awugqiba uhambe nayo. Inkosi sikelele. Qhubeka kafuni. Verse 21. Asingabo bonke abathi Nkosi Nkosi abaya kungena ebukumkanini bamazulu ngokwenzayo ukuthanda kukaBawo osemazulwini. Qhubeka. Verse 22. Baninzi abaya kuthi kum ngaloo mini. Kusekho imini ezayo ke. Kusekho imini ezayo ekulungiselelwa yona. And uthi uYesu bambalwa okanye yimbinana ne baninzi ngaloo mini abazawuthini kuYesu. Nkosi Nkosi sasingathena egameni lakho saprofeta. Sathi egameni lakho sakhupha iidimoni. Sathi egameni lakho senza yabona babenza into ezirayithi emininzi. Verse 23. Ndandule ndibaxelele ndithi andizanga ndinazi mkani kum nina nenza okuchasene nomthetho. Inkosi sikelele. Nina nenza okuchasene nomthetho. Benze ngokuchasene nomthetho ngoba baphila elubabalweni. Andithi senjuba ngokokwabo benze ngokuchasene nomthetho ngoba baphili ngokomthetho okanye emthethweni. Baphila elubabalweni. Mamelani, ubabalo aluphikisani nomthetho. Xa uhamba nobabalo kakuhle uliqeqa ubabalo udibana nawe uthobela umthetho. Mayingani confuse abonke abantu abangathobeliyo uThixo ngokuphila ngokwelizwi lakhe bazimela ngobabalo. Bazimela ngobabalo. Umuntu oliqiqa noliqonda kakuhle ubabalo ufika esithi ubabalo aluphikisani nomthetho. Ndaweni yokuphikisana nawo livumelana nawo.
uPawulos uthi ayicacisa uba sithini ke ngoko sithi umthetho urongo nakanye kuba ndingasazanga isono uba ubungekho umthetho. Umthetho uyasinceda sitsho sisazi isono. Uba balo lona luyasinceda sitsho sikwazi ukuchasa isono. Sizifumane xa sichase isono sithobela umthetho. Yiyo le nto uYesu athetha kanje pha athi hambani nimke kum andizanga ndanazi. Hambani nimke kum nina nenza ngokuchasene nomthetho. Umthetho usezawubumile endisigwetywa ngokuthobela wona okanye ngokungathobeli wona. Inkosi isikelele. Mamelani, uthi uYesu ndandule ndibaxelele ndithi andizanga ndanazi. Ngoba utshilo kwincwadi kaTimoti okanye incwadi kaTimoti isixelela uba Inkosi iyabazi abangabayo. Mamelani ke, kukho iclose ke indawo kanye ebalulekileyo apha kule ndawo ndithetha kuyo eyokokubana thina sithi siyamazi, yena uthi uyabazi abangabakhe. Ewe kungabe kulungile uba thina simazi, kodwa yona nto ndifumanisa mna ibaluleke kakhulu kukubana ngapha kokuba sithi siyamazi sibe okanye abe naye uyasazi. Ke eyona nto esazisa ngayo kuba usixelela uYohane uba nantsi into ebonisa ubana siyazana naye. Uyabona ke ukumazi nokuba sazi, ukuba asazi siyakwazi uba simenze uYesu asazi. Ngoba ithi iBhayibhile kwincwadi kaYohane chapter 2 verse 3 nantsi into ebonisa uba siyazana naye kuba siyigcine imithetho yakhe. Xa sigcina imithetho yakhe loo nto isenza simazi naye asazi. Wazi uYesu abantu abagcina imithetho yakhe uyabazi. Aba bangayigcini imithetho yakhe asikukuba akabazi, but akabazi njengabakhe. Ithi Inkosi, ithi basifunda khona kwincwadi kaTimoti ubuyayiva kakuhle, Inkosi iyabazi abangabayo. Njengoba ibazi abangabayo ayithi loo nto ayibazi abangengobayo. Uba iyabazi abangabayo ibazi abangabayo phakathi kwabangengobayo. Into ethetha ukuthi iyabazi naba bangengobayo. Ngamanye amazwi iyakwazi ukwehlukanisa kuthi uba ngabapha abangakuyo ingabapha abangekho ngakuyo. Inkosi isikelele. Nawe ke ngoku ifune le nto ubana thina imigudu yethu bazalwane sonke ngabanye kubana siphanda apha elizwini likaThixo uba yintoni uThixo ayifunayo naye ekholiswayo yiyo, then sizinikele kwezo ndawo. In fact asizuzikhetha uba sikhethe uba sasizuzinikela kwezinye indawo, but zindawo efanele uba siziqwalasele kakuhle. Inkosi isikelele. Ngoba zindawo ezimkhuphayo umuntu ezulwini ziphinde zimfake. Then ke ngoku umuntu xa siza kuwe sisilungi nendawo oyaziyo kakuhle uba iBhayibhile malunga nale ndawo icacile ithi and wenza kanje ngohlobo lomuntu athetha ngalo ikukhupha out ezulwini, uya uxolela ubana usuku befani kuye, ushiyeka usezulwini. Inkosi isikelele. Sorry, njengale nto yenziwe ngumntana enkosi ungayingeni into okokubana ubuyele ebumnyameni. And usindiso lunjalo lobana ube namaxesha oba uthathe istendi sobana andizukwazi ukuyenza le nto, ndiyaxolisa abantu benkosi, andizukwazi. Ngoba ukuyenza kwam le nto ithetha ukuthi mna ndizifaka kobu bukumkani ndaphumayo kubo and ndaphuma. Inkosi isikelele.
uThixo akuncede mntana Nkosi, qina. And sonke funeka simele loo nto, ngoba kuyo yonke le nto hlobo zenkosi awenzeli noba ubonwe ngabazalwane ngathi uright okanye uziveze right ebazalwaneni, xa kukuba ucengubana wamkeleke phambi kwenkosi. Inkosi isikelela. Inkosi ithi ilizwi likaThixo, inkosi ayimenzi msulwa onetyala, and kuyo akukho kukhetha buso bantu. Inkosi isikelela. So kuhle ke izihlobo zenkosi siyiqwalaselele nomamelana. Abanye abantu ke andiyazi xa abantu banantoni apha ezingqondweni, okanye ndiyafuna ukuthi koluvukelo lungaka lokuchasa umthetho, abantu ndiyafuna ukuthi sivela kwezo ndawo lento, ngoba abantu ngoku kunento abayithethayo ethi uba uthetha ilizwi likaThixo ngale ndlela liyo nokuthi masiliphileni njengoba lisitsho, ingathi wena uzenza bhetele. Andiyazi le nto okuzenza bhetele ndivelana. Inkosi isikelela. Ngoba nawe uyithetha uyifunde eBhayibhileni, usithi iBhayibhile ibeka kanje, ithetha kanje, masenzeni kanje, ibe ngathi akho nditshoyo, it's just that wena uzenza bhetele. For what? Ndiyafuna ukuthi abantu uSathane ubanika izizathu zoba bangaqhubeki besenza ngale ndlela uThixo alindele uba benze ngayo, ngoba usemishinini vele uSathane oba kuchaswe ilizwi likaThixo. Inkosi isikelela. Kanti ke uba thina singabantu abawubambileyo ke kakuhle umcimbi, kuba nalithi lichaswa linjalo, kodwa sibe siqonda uba utshilo kwincwadi yeProverbs wathi, nyana wam, ungawucelisi umyalelo wakho, libambe ilizwi lakho, ilizwi lam ulibhale echwechweni lenhliziyo yakho. Inkosi isikelela. And bazalwane, usindiso lungelizwi. Lungelizwi. And yabazalwane, iyabaleka le minyaka sukela ndisindisiwe. Ilizwi oko ndahlala elizwini liyam-encourage umntu. Mamelani. Kwanse ndifuna uhleka xa ndifika kule ndawo, ngoba ndihlekiswa ngumthandi. Uthi tyhini, utata wasandisikelela, kanti uyakwazi. Inkosi isikelela. Wena ndinidlalisa. Mamelani. Le nto okubana sizipholele kanje wethu thina ave imnandi ngethana thina isisikelele, yabona njengasikwazi ke ndiqanze nibe mnandi. Sobe nisiva kamnandi enhliziyweni andithi. Ke thina siva kamnandi ngosime pha sizole sithetya. Siphole kule ndawo ucinga kuyo. Simnandi thina sigqibile. Inkosi isikelela. Kangangubana asiofendeki nani kanixhenze, ngoba nimnandi ngokudlala umxhenzi wethu. But nansi into endinganiqinisekisa ngawo bazalwane. Iminyaka ayithethi mos apha ekusindisweni kwethu ne. Ayithethi. Nothing. Moya. Akho experience apha ngeminyaka ne. Ubude nomhlabelelo uthi ayibale iminyaka lethi. Kodwa ndiyaniqinisekisa bazalwane, ndingapha kweminyaka engama-20 ndisindisiwe. Oko ndakhetha ubana ndihlale elizwini, ndiyababona abantu bavutha badwangaze bacime bawo. Bavutha, uvutha ke sentsho lo mvutho wenu ke. Lo mxhenzi. Maxhenza. Hayi abanye bathi hayi banina, they can't get umbhaqa sekuthi phansi. Uthi eva I can't get sekuthi phansi. Uba igetheke kanjani can't get? Ibi number 1 phi? Kanti apha elizwini izenje ngecala. Mna ndinikhuthaza abazalwane bana zwile zwini. Ana problem yakho ungavutha uvuthe lo mvutho uvuthayo ninzwile ezini, kodwa kuba beninendlela. Udlemso umane iphinda lento epolini. Athi andithi nithi niyavutha kakutho
Ngoba ithi iBhayibhile malunga noma awugqibathi bendiyazi banokota lovesi. Athi ithi esingesini, in spirit be fervent. Zulani. Ayithanga vuthani esingesini, ithi malunga nomoya, mzulani. Thina sithi malunga nomoya, nobani. Ngoba kuni ukuvutha koku ayikho kuvutho ukuthini kufuthi. Hayi kukuthi ayikho kuvutho. Ifana noba ungayenza lento ukuthi uvuthe ukuthini ngokuvutha kwakho ngohlobo lakho ukuthini. Ayonto kum ithi uzinzile enkosini. Ukuzinza kwakho mina enkosini ndikumejarisha ngokubana khawuxhantsi ume uthethe ndikuvuthile. Uthini ka uthethayo? Inkosi isikelele. Ngoba nantso into kufuneka sibambe yona. Ugqiba uthetha umntwana apha esithi kuba iBhayibhile iqhubeka izithethe izinto. Isithi ube nomonde, uwengezelela ukuziyisa, wengezelela ukuthi iyazibala uba elukholweni lwenu yengezelelani zizi. Eyogqiba ithi xa zikhoyo ezo zinto kuwe zisanda, awusoze kuwe. Yandule ithi ke ngoku uba ezo zinto azikho kuwe uyimfana, awuboni. Inkosi isikelele. Ngoba lilizwi, ukwazi ilizwi into egcina umuntu entsindisweni. Ngoba zizinto mamufundisa. Ngoba itshilo iBhayibhile yathi izilingo zona zizawuza. Bathi zisizi izilingo zingezi xa uhlelela izwini zifika uzinzile. Ndithanda iBhayibhile ke omnye kwezi Bhayibhile nithi ngoNoncobo ithi yimani ningayeki. Ngamanye amazwi zinzani. Ungemi ngathi unxiba ichops. Hayi andizeke ichops. Masikabe awuzenzanga masikabe ichops nani yazi. Andizihlaseli. Okanye ke nithi nizinzile nina ne? Kani zinzani ngapha kuthi. Kodwa hayi ke kodwa ke ningele ba kodwa nisuke nivume noma nirhalela uvume. Sekukaningi okanye akukanyanga kobubomi bam bokuphila ndingumntu. Ndibone sukavuvoloza umntu. Ithani ke nina uzinzile into yokubona. Kanti ngizawuyazi ndiyazi. Ngoba lo ndithi ngizawuthi umntu ke nqoba iqhomsi ngathi akayengazenzanga ngathi nqoba iqhomsi ethi hayi ke mina. Okanye nitywele basingazinxiba ithini. Noba besizinxiba bezawuthi abazalwane bana iqhomsi kodwa nokude. Inkosi isikelele. Lilizwi yabazalwane. Andiyazi uba uThixo angakasincede kanjani. Ke niyamkele le nto apha ezinhliziyweni zethu. Apha ezinhliziyweni. Uyabona xa uhlele ezwini iyafika imeko. Hayi mna abazalwane ndinobungqina obuthi ke kuloo ndawo. Ngoku imeko ikhoyo akubikho meko ekuhlutha umthandazo. Uba lixesha lakho lokuthandaza ujoyine emthandazweni futhi uthandaze ngokungathi akho meko. Imeko iphelo xesha ikhona. Futhi awupretend ngoku uthandazayo futhi ungathandazi nangayo. Ngale uthandaza qha kuba kufika ixesha lakho
lo mthandazo. Futhi nangexesha uthandaza ayawukhalazi. Hayi. Awukhalazi. Indumiso nake nayifunda chapter 1. Ithi yena unolelela umyalelo kaYehova ucamanga ngomyalelo kaYehova yabona ke ndiyavele kulo ndawo unjengantoni niyicengceleza kakuhle niyicengceleza kakuhle kaniyibeke ezandleni. Inkosi isikelele qha ke ngokapho ndikhoyo akwaba lo mcengcelezo ubulapha emacotweni entliziyo zethu. Ndinotha ke ngokulandawo ithi onika isiqhamo sawo ngexesha laso. Umthi othi uba kufuneka umthi uthandazile ngoku uthini? Uthandaze. Ngoku lixesha lokuthandaze, nika isiqhamo sakho umthi ngexesha laso. Nanku umntu uyafika uthi uza kuwe uba uzomthandazisa malunga nemeko ethile, angasafika uthi yho nonto bendiza kuwe ndizokucela uba undithandazise. Qha ngoku hayi ndiyabona ngathi ngoku kufuneka ndifuna abantu bazokuthandazela kuqala. Ngoku ufika wena unxunguphele. Akhona ngabe ukuthwalisa amazinki kumoya. Ngoku udinga ugqirha wena makawuphanda abantu. Uyayiva? Unika isiqhamo sakho ngexesha laso. Yile nto ke ngokufumanisa into yoba ndizawuthi kandingqina okanye uzawuthi umntu kayingqina kamva ethetha imeko ebehamba kuyo ngexesha elithile uqonda uba bekunini. Ngoba akho xesha ndimdibanisa nale meko yena. Yile nto funeka athi uthi ngoku uyithetha imeko bengathi uthetha ngento ayenzeke komnye umntu. Phofu yenzeke phi? Kuwe usibethu nandim lo mntu. Ayonto ndiyenzileyo ndithetha into ibisenzekile. But kuwe wena khange idrowishwe, khange ubonakala ngathi ku-affectile. And ndiyafuna ukuthi loo nto umconfuse kakhulu uSathane. Ngoba yonke into azama ukuyisondeza kuthi ufuna uba asibone sithe khulubele. Inkosi isikelele. But makabonge uThixo afike singapha. Uthe qwa ujonge enye into. Umane sithi ngoba kaloku iBhayibhile sihamba kunye nayo ithi iBhayibhile utshabakala usizo kwesikhukhula umoya kaThixo ukhuphula umgangatho. So xa umoya kaThixo efike ekhuphula umgangatho ukhuphuke nawo unyuke izabonakala phi? Izabonakala ngoba singaphi impact yotshaba yento yenziwe lutshaba sozibonakala. Ngoba umoya kaThixo ukhuphulile umgangatho ngexesha umoya kaThixo ukhuphula umgangatho wavuma wakhuphuka umgangatho. That is why ke ngokungazophetha uphelela apho umuntu ebekuthiwa ka ukhuphula umgangatho akavuma ukhuphuko wakhe umgangatho. Inkosi isikelele. Ngoba uba umoya kaThixo xa ukhuphula umgangatho ebomini bakho uyavumelana nawo ukhuphuka umgangatho wakho. That means ifuthe lale nto uSathane beyenza lizophuma kule ndawo bejonga uba liphume kuyo. You understand? Ifana noba umzekelo uSathane wenza icebo lokuba ndibe nengozi yemoto ukuze andibulalele kuyo. Afike umoya kaThixo akhuphula umgangatho. Ndikulaa moto angandisusi kulaa moto. Nalaa moto angayisusi endleleni. Inkosi isikelele. Ndihambe. Ndiyoyidibanisa nenye futhi nangoku ndiyibona bizawudibana nenye ndibe ndivula amehlo ndithe ndiyibona bizawudibana nenye ngoba kandijonga phezu kwale bonnet yam ndibona le yala moto izayo. Elo xesha kho kwacha. Zidibana kwengozi zokuba bwa ndiphume ndithi ndim lo ndiyakwazi uhamba. Umkhulu uThixo ezweni. Hayi umuntu ubaba kusemini ngebathi iphume phambili iphume phambili ngani in full senses ndikhumbula kakuhle lo nto.
Inkosi sisikelele. Nabantu babekhombisa uba bafebele kuleni kuthiwa hayi ngulotata. Hayi bafa abanye uye ngeke abe nje. Yabe ivuthulukile imoto. Yabe ndinje phofu. Ndizithethe ndithi hayi bendim. Bendilapha. Mina hayi nje. Bengikhona abawazi amandla kaThixo. Undincedile. Inkosi sisikelele. USathana ebefuna ukundicumisa. Uyayibona? Mamelani kodwa uThixo wandinceda pha. Apho ndikhumbula ngakhona ke loo nto ndizawuyeka nengalimali. Ukubana umuntu ongazange ngayiveke ndiphinde ndimnqinele. Ndiphupha le mini ndisendaweni kweliphupha emxethuke ngubani endingazuba bekutheni zendibe lapha. Xa sendilapha ke nzoba sathini ikanje le ndawo ndilapha ndibambelele kunzima kwabo ukuba ndisusa isandla ndibambelele kwenye indawo ndizama unyuka kunyukeki andijonge ezantsi akukude ezantsi and nantoni imiseke engenzekayo apha andikwazi uma ndibambelele njengobugaga enzima uvele futhi nomphezulu lapha phezu kwami kushota nje kancinci ndiqabele uvele ndithi ndisekuloo ngxaki uba ndizawuthini abethuna kule meko kubekho umntu othi gqi apha entla kwam avele afike lo mntu athi kum kangangoba ndiphantsi ndibambelele emntana enkosi ndingaqhekeza wazifaka kanje isandla wandifunqula wandibeka ngaphezulu ukundibeka kwakhe ngaphezulu ndimjonge ebusweni ndithi undincedile undikhulule bona laa nto othi hu kangangento yobana ndiqonde uba ngoku sendingaphezulu kule ndawo andibeke kuyo ndingakhawulezi ndisukume ndime ingathi ndingaphinda ndiyotshona sehambile lo mntu ugqithi kambe ndike ndikruquluze phantsi ndithi ndizama uba kungenzeka imisteyiki ndithi kandiphakama ndiphinde ndikekelele nditshone segqithile lo mntu ndaba ngakanani. Inkosi sisikelele. Mamela ke ngoku kandivuka kusasa ndivuke ndimnandi andivuyi ndiyafuna uba yintoni nini elivuyisa kangaka yintoni endivuyisa kangaka mani ndiyafuna ke futhi ndizawuyothandaza ndicinga bendingayilibala kanjani ndikuncede kangaka lo mntu ulaa mntu ebendihlangule ebusuku mani londivuyisayo emthandazweni wam ndingabuleli ndithi Thixo ndincede undincede kakhulu ingxaki ebendikuyo kobo busuku hayi bindixakile futhi ndixakwe noba bekutheni ze ndibe phaa ndibulela uba undincedile wandihlangula ndandingayazi bethini kodwa emveni kokuba ndiphume kulaa moto zange inoba kwaba zii-seconds ndathi hayi mani nantsi le nto uThixo endihlangula kuyo ndithi Thixo Inkosi wandinceda awundincedanga namhlanje wandinceda ngamini ndandivuka naye ephupheni undihlangulile. Inkosi sisikelele. Ngubani owaziyo uba uSathane wayegqibe uba ugqibile ngam ndiyazi kanti no akakabuzange nange ishedyuli yam ayikho kuyo. Inkosi sisikelele. So ebunyanisweni yonke ke le nto izalwa kukuhlala elizwini uba le nto uThixo ayithethayo yiyo unako ukusisindisa kanqatyelwana. Inkosi sisikelele. Yehlobo zenkosi lilizwi likaThixo eligcina umuntu esesimeni. Andinandaba noba utata ubani wathi kuwe undoqo ngumthandazo nikidona ukutya kwayo. Nomthandazo uzalwa lilizwi. Wasuka elizwini uyasuka nomthandazo. But wahlala elizwini uyabuya umthandazo. Uyabuya ubunqene. Iyabuya yonke into zenza ngendlela. Wasuka elizwini kuyabuya ukungakhathali. Wahlala elizwini kulapho kunaka. Uyaziqonda izinto. Uyaziqiqa izinto zenzayo. Uyakwazi uyijonga into uyibone uba ayimelanga ndihamba kanje. Inkosi sisikelele. Wasuka elizwini okanye wahlala elizwini kulapho nokuthanda indaba kuyehla. Wasuka elizwini uyaphinda uyanyuka umdla wendaba. Inkosi sisikelele. Wasuka elizwini ziyabuya inkani ayabuya amakratshi zonke nje zingamelanga uba le behavior ingamkelekanga iyabuya iya-occupy but wamnintsi elizwini nomdla kwezi zinto uyehla.
Ifana nento bake ngoku nokuzisondeza kwakho elizwini uphulaphula uThixo wenzelene ngale ndlela uThixo atsho ngayo uyimpilo yakho yobuThixo iya-improve. Amen. Inkosi sikelele. UbuThixo bakho buyakhula. Uya usondela kuThixo wena ngale ndlela uphila ngayo. Nangendlela yokuphila kwakho ke ngokubhekelisa kwakho ilizwi likaThixo lona libhekelisa wena uThixo. Inkosi sikelele. Nokubhekela kwakho elizwini uyahlehla nomdla wosindiso. Nokuba mninzi kwakho elizwini nomdla wosindiso kuwe uyenyuka uyakhula. Inkosi sikelele. Malithi ilizwi likaThixo livukelwa. Thina sibe siqonda uba ilizwi likaThixo likukudla kwethu. Libubomi bethu. Yebazalwane, beke ilizwi likaThixo salithanda. Ukulithobela kuziba iproblem apha kuthi. Inkosi sikelele. Niyandiva uba beke saliva ilizwi. Nditsho ilizwi likaThixo uyabona bekwalithanda. Nokuliphulaphula kuyongxaki kuwe. Nokulamkela xa lithethwa kuwe akuyongxaki. Ngoba uzakhile uba ilizwi likaThixo ube nobuhlobo nalo. Inkosi sikelele. Lula kulapho ke hlobo zenkosi ukuba sihlale sisindisiwe. And nabazalwana abazawumelana neli xesha sijongene nalo ngabazalwana aba well established elizwini, abanzulileyo apha elizwini. Ilizwi ke lidinga wena uzinikele apha kulo. Inkosi sikelele. Ube ilizwi likaThixo awulilangazeleli, awulinqaneli, nalo alizuzinyala apha kulo. Lifuna wena uzinike ithuba uzi-availe apha kulo, uziveze apha kulo, ulifunda. Ngolo hlobo uThixo uthi wena, Thixo ndiyafuna ukulazi ilizwi lakho. uThixo uzolityhila ilizwi lakho, alenze futhi libe mnandi ilizwi, ube nomdla kulo. But okona ungabonisi umdla kulo, nalo ilizwi likaThixo liyawuhlala lingenamdla kulo. Inkosi sikelele. And ke hlobo zenkosi, once wasixelela uba ilizwi likaThixo lizawuba nobuhlobo nawe okanye wena unobuhlobo nalo, nalo lizakhela umhlobo kuwe. Inkosi sikelele. Uzuze ukutyilekelwa ke ngoku nazi izinto ezingakutyilekelanga. Ngoba ke kunyanisweni uThixo lizityile ezinye izinto apha emntwini, ngoba naye umntu lona ezinikele ekulazini ilizwi likaThixo. Ungaloku ufuna ubana kutheni ubani eloko izinto ezi-understanda ngcono, kutheni ekhawuleza ziqonde nje into, ndayiqonda kade into kunaye sele ibambileyo, ndaphinda ndayiqonda kade into kunaye. Kulapho ke ngokufika abantu besithi hayi ayindityilekelanga mna ngolo hlobo. Ayikutyilekelanga ewe nyhani, ngoba kwawena ubonisa umdla ekutyilekelweni. Inkosi sikelele. uThixo lityhile ilizwi kulo mntu naye uzidinayo ngalo. Uyayibona? Inkosi sikelele. Ifune ke ngoku into yokubana wena zinikezele apha elizwini likaThixo. Mamelani ke umzekelo ndisenzoniyeka ngoku. Andiyazi ukuthini ndithethe ixesheni. Senedini? Ubethe 11. I-hour ipheli 25. Mamelani ke. Ndizawuyeka me. Ndinganikhathazi, intliziyo zenu zingakhathazeki. Mamelani. Ndifuna unihlekisa. Ngelithi ndike ndiva abazalwane bencokola basike sincokole thina eMandela kubethe 12. Ndingayivimba ndiyobozela yokuncokola, kha ndingabuzi indaba babezingantoni. Ndiyeke incoko yincoko endenze bungathandi incoko zabantu abangomama bhaxa somathini. Ndiyeke. Ke ndive nabanye ke bathi hey sencokolile kwa izolo kwabethe 11. Andiyivimba ndiyokozela. Babe simosha ngubani besazi. Hayi vakala ezo ndawo. Bekuncokolwa qha incokole iphezulu. And hayi kwacaba hayi kuyancokola. Kodwa xa kuhlelwe kanje kuthetha ilizwi likaThixo, hayi ke thina ke sidibana nalo nto. Ungasidlalisa uPawulos apha thina.
Yebo. Make sizakheni ngenye ixesha kamanye amagqibha akaya emlindweni. Ayisahlala emlindweni sabetha, balele emlindweni, kwalinda emlindweni, kwasa, ngede phandle. Yo. Bekungenayo, bengahleli. Mashifeza bahle. Kwesisikele. Enkonzweni. Selathi. Lene apho ke mina ukuba bekundimi ke ngenza ngekulapho benjengoba noko ndififiyele khona ngicela Inkosi isikelele. Xaka ngathi komuntu hayi ukuba mandi ke kubo kabeme ngaphambili. Angathetha ngosiyami ubone ba kungasa. Umbone busewafoma. Okay. Bathi kanti konke kunihlukumeza inhliziyo. Bathi apho ndikhoyo ke eneneni kuhle ukuba sizakhele inhliziyo zethu ukulithanda ilizwi likaThixo. And imihla lesiphila kuyo bazalwane idinga abazalwane abanelizwi. Hayi umuntu ningamcaphulela nasemaveni ambuko. Abantu ndidibene kakhulu nabantu bonke abantu abangabhesanga elizwini yonke into yabo elizwini udibana nabo umuntu sebengabanye abantu. Into endiyithandayo ke ngoku ifana noba umuntu ke wakhonza nathi sake sahamba naye asishiye ufika nabanye abantu abambona bathi kodwa ubani ngoku angakhonzi nani. Hayi ndiphinde ndiyeke apho ndikhomba namdala kulo ilandelayo. Inkosi isikelele. Utheni? Andazi. Kodwa ikhona lento ikhohlisayo. Yintoni ke undoqo? Singabazalwane into endiyaziyo ngathi belizwi. Asihleli elizwini, ehleli ezwini. And ka uhleli ezwini, umuntu olazi ilizwi uyakwazi ukufanisa nawe. Amen. Ifana naxa ungahlelanga ke ngokwelizwini, umuntu olazi ilizwi uyakwazi ukungakufanisi nawe. Inkosi isikelele. So ke ngoku mina into endiyithethayo ke kubana ukuhlala elizwini ndifumanisa uba kuyamgcina umuntu ezolile. Ngoku kukho iqhitho libe ngathi alikho. Likugcina ilizwi ukwazi umelana neqhithelo. Uyoqabela ngapha kwakhe. Likushiya iqhithelo unguwe. Futhi endaweni yokubana uwiki usube strong kunaphambi kokuba belufika. Inkosi isikelele. Yonke ke lento hlobo zenkosi ibangwa kuba wena uzinikele elizwini. Ilizwi kaThixo lisoze liphole. And ke ngoku into endiyithandayo ke ngoku ndikhumbula umhlabelelo ke kaNolini. Ndandinomhlobo wakuthiwa nguNolini. Ndawuva kuye lo mhlabelelo nami ndandingawazi. Uthi the longer that I serve him is the sweeter it grows. Each day it's like heaven, my heart overflows. Yabona ndingacula kanti Inkosi isikelele. Uthi okona kuhamba ithuba ndimkhonza uyakuba mnandi apha ebomini bakho. Imini nganye ingathi lizulu. Each day it's like heaven. My heart overflows. Inhliziyo yami iyaphuphuka. Uthi xa unjalo ke awunohlalisa emandleni okho. Ngoba okona kuliqhubeka ithuba umkhonzo uThixo. Uthi mani okona ndiyandiqhubeka ndimkhonza uThixo. Ithini lena? Ndiyandivuya. Ke ngoku ithini lena ngamanye amazwi? Okukusindiswa kwakho kuyisource yokonwaba kwakho. Uthi uzothi ke ngokwami umbuzo kuzoba kungolo singaphi ke ngokwapha kuzawufika into endihalelisa uba ngake ndilibeke ecaleni. Ke ndibiyeke ke ndithi gubucala kwelisindisa ingathi ndenzela ingxaki. Uhlala ndivuyo kwa andizulungu. Nami ndiyafuna istress. Bawuthi abantu abancokola ngestress endithini. Uyeba. Kaloku utsho wena ke ngoku awuzawusuka. Ucinga usuka sokhona. Inkosi isikelele. Ngoba kaloku uba okona uyuqhubeka uyakuvuka ukukhula uvuyo. Ithi lento hayi man ukuze ndihlale ndivuya man ndihlale ndiqhubekile. Izihamba kanjalo le. Yeba. Hayi bazalana
ongazange ndive ndiyaphila mna andisuki la asisheki uthi umhlabeleli asiyinda hayi feza ngase kuthiwe mna nditshabile andifuni utshaba ke ne not yet but ngcono kuthiwe andikho emhlabeni ndinyukile unoba kuthiwe ndiyekile bazalwane usindiso I cannot afford ukungasindiswa. 2 nangolo singabi utsho ndibe nonkosikazi nditsho nobe bengabi nayo enzathi no I cannot Inkosi isikele ndandisindisiwe ndingenayo inkosikazi kodwa andiyazi abafana bakhoyo mntakaqhekeza ndisindisiwe andinankosikazi andinanto ekhalela kwankosikazi nami ndandinemali ndinazo izinto ndingazekayo nangolo singabi sisilungu anawukwanto efuna umfazi ndizifunela usindiso qha Inkosi isikelele elo xesha lekuba ndigoduka umama uthi uzeka nini ndithi kama ndikhumbula ngenye imini ndithi ikatana mama uyazi bana uba le nto yomfazi biyinto nje uba ndimzeka belapha ngesithi imthatheni qha ndiyayazi ndawuthi imthatheni ndibe libe libhaqa ngothi nithi selimthathele ngoba ndingekhoyo limthumele kuma emthatha uyayibona akona andimnandi mna ngondingazekanga ndirayithi ndithi Inkosi isikelele ndingathi ke andiyisoli into yayilixesha ndiloba make ndime ngose ndizeke sebemdala sizeke sezingamapahla Inkosi isikelele uyayibona kangoba nani ndingakhola amadoda nani nizeke seningamapahla enzabe indoda izeke seyizinzile uba igqibile uba ndiyazeka ngoba ingathi le genge ikhawuleze izeke isikhawuleze iphinde ifune utshintsha Inkosi isikelele uyayibona noko ndicinga uba kasewuzinzile mntakaqhekeza noko sewucinga kabini kathathu mose kawenzile osokuthi asuba ngizafuna imfazi mna ndifuna imfazi phofu nguwo umzekile phofu eze nawe nalo mfazi tuthi ngawufuna imfazi wena udikwe ngomfazi ko-right wawuthe urayithi nje Nkosi kakade nani nidibene kanjani so hayi enye into sekusazichaza inyani ngokozo wazifuna Inkosi isikelele yeba zihlobo zenkosi masiqineni ilizwi likaThixo ithi iBhayibhile liphilile linamandla liyasebenza liyakwazi ukusindisa liyakwazi silethembe ekulethembeni ilizwi likaThixo lona lisebenza lento liyithethayo apha ezimpilweni zethu.